Kardom, solangdo Karbi arat do-an atum aphanta. Pini labangso video kevang akaprek athe lapu aphan kali, isi ningduk kachepaklang aphansi vang. Non ilitum isi birta longlo, inut Glenson Dera pu abangphu, mate alangli ke inut lo thanbang lo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council pen lo thanbang atum aphan kelang kapangkri, alanglitum kachelongvek nangji abainong. Chiklo jon 15 lengdet aphi setame alanglitum aphan kipipedet ajok ilitum akorte Glenson Dera alangli kamatha kesik ajok keso longlok pen pini labangso apirthe pen alangli chi-o nangkoklo. Lasi labangso aputhak ke neli ahin pen setame ningduk chepaklanglo lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan setame sodak pen pinremlo. Ilitum pinpur dam me non ilitum theklongji. School aphan setame Sumila Ronghangpi apran chipi nanglo. Ahoi kacharaikomji aphan setame inut Bidya Sing Lekthe pu abangphu, alangli forest asai kam alongsi klem, alangli setame apran dam nanglo. Non lethot pu setame Glenson Dera pu abangphu bainong aphan alangli apran dam nanglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum lapu-an ning joino lo ma, lapu-an aning kaheno lo ma? Karbi arat, ilitum akorte, ilitum angjir jongsi apran chipipe pulo tangte, bainong ta pipe, apran chipipe pulo tangte, ahoi ta charaikom ke apran chipipe pulo tangte, school ta kim ke lapu ma? Ajat ason aphan ta ilitum atiput chipi nangkok ma? Bang ko-an a-Karbi atumsi ilitum thi nanglang? Bang ko-an akorte si kachelongvek nangji pu kachehang kipipedet ajoine apran chipi nangpo? Karbi Anglong Autonomous Council kachari Tuliram Ronghang akehai, nangli Karbi kali ma? Nangli Karbi kesung keboi aputhak nangli lang charidundelo ma? Matha un-e pinlo non. Ining kangpiklo lapuson Karbi Anglong Autonomous Council atum ilitum aphan, Karbi atum aphan lapuson nangkeklem abangke. Lasi mo non aphi lapuson badu arat chari song japo setame nangklemkledetji aphansi neli ahin pen choningri padikrim pensi labangso video ington-ik koklo.